PK Noroko YouTube channel sokké arungo kumrígsudung ngolu anu video sokké. To, thumbnail dém kala nolu kinjungai ko ngo kolok kumika bilang. Ngo hamdaggom ajjauko lubiyé, ngolukké Mising réngam lokké ongram moboné Mising mimag kéba lokké silo onané longé, sé onan longé sém ngolu Boginodi Sedi Melo lottalo modung, su ngolu tolok gíyébong, Star Laboison. এতিয়া ngolu finally ngolukké uttor khabolo bunker lokké gídak, logote ngolukké luit khabolo GP lokké president baideu bígom gídung, baideu mata kali. Supak finally ngolukké mépa kumtom dém ager tarungém latung, so mépa kumtom dém geryé, so ngolukké tini kéba lok, logote modum kéba lok appíng tani gípíla dung, so bangké bangké lok sin tani gípíla dung, so mépa kumtom sém supak ngolu gerbomyé. Ngolu kala duteka, ngolu sé mépa kumtom sém, ngoluk Mising réngam légapé sila gíné, Boga Noresh, Anjana médokbang kumpa lagiyé, so bulukké ai kangkanpé dunam légapé siko uyu bosin, uyu amo bosin bulu mépola dunam légapé buluk kolopé ngolukké appíng ngolukké ongrami bindo buluk kolopé asin asé lagiyé, to bulum kum lagiyé, buluk kolopé mépa lagiyé, odok légang ngolu so preparation ladung, so kala duteka. Dia finally ngolukké kumpang ibomdung. Tini kéba lok tani kumponu. Supak ngolukké finally Lakhimpur modum kéba lok kébang abu kéba nagul kídí dém kumgoyépé émna buluk kolopé ngolu lupa podung, so logote buluk lédupé tini kébang ajon arongém kumtom ipé émna buluk kolopé gom tolíkdung. To kala dutoka. Hero! Guys. Hero! Hero! Supak ngolukké finally mépa kumtom ager tarungé obokabong, supak Letom Tomsar ager tarung gerro bomyé, sé Letom Tomsar ager tarung sém kapé geriji édém ajjauko kala duteka. Noluk kolopé édíko léngkan lai jing léngkan tun duyé nolu, sé video sém end ko kala duteka, skip mapé. Supak Letom Tomsar ager tarung gerro bom. So, supak finally ngolukké Letom Tomsar ager tarungé obok. অনুষ্ঠানত উপস্থিত থকাৰ বাবে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। এতিয়া মোৰ প্ৰশ্নটো হ'ল, Protistha dibos longé so ngolu aké kormoshala latum, sé kormoshala so জীৱন জীৱিকাৰ ওপৰত যিকোনো কাৰ্যসূচী এটা কৰিবলৈ যাওঁতে মিচিং জাতিটো সংগ্ৰামৰ জৰিয়তে আমি আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত আমি ঐক্যবদ্ধভাৱে সংগ্ৰাম কৰি যাব লাগিব। আৰু সকলোৱে আঞ্চলিক সমিতি জিলা প্ৰতিনিধিবৰ্গক পিছৰ কাৰ্যসূচীসমূহত ঐক্যবদ্ধভাৱে সংগ্ৰাম কৰি জাতিটোক কেনেকৈ আগুৱাই নিব লাগে সকলোকে আগবাঢ়ি আহিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাইছোঁ। আৰু পিছৰ সাংগঠনিক যিখিনি কাৰ্যসূচী, এই কাৰ্যসূচীসমূহত অংশগ্ৰহণ কৰি আজিৰ দৰে কাৰ্যসূচী সফল ৰূপায়ণৰ ক্ষেত্ৰত সহযোগিতা আগবঢ়োৱাৰ কাৰণে সকলো জিলা নেতৃত্ব, কেন্দ্ৰীয় নেতৃত্ব আৰু আঞ্চলিক নেতৃত্ব পুনৰবাৰ লখিমপুৰ জিলা সমিতি মিচিং মিমাগ খেলঙৰ পৰা আন্তৰিক শুভেচ্ছা আৰু সংগ্ৰামী অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰি আজিৰ এই সভা ইমানতে সামৰিছোঁ। সভা ভংগ বুলি ঘোষণা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Finally ওলাইছোঁ।